Rwan ta'r cynta o'r cwestiynau ynglyn â'n taith ni Nadolig 2021 ydy a gafodd Iesu I eni. Rwan ta, mae'n debyg mae'r ffordd ora I ateb y cwestiwn yma ydy gadael i'r dystiolaeth siarad dros ei hun. Fe gafodd y Testament Newydd I sgwennu rhwng 40 a 100 oed Crist. Rwan ta, efo copi llawn cyfa lle, o'r cyfan erbyn y flwyddyn 300. Ond hefyd lle, mae yna dystiolaeth gynharach o lawar mewn hen lawysgrifa, rhai nhw mewn papairau, sef papur wedi greu allan o frwyn, eraill wedyn mewn memrwn, lle mae pobl wedi sgwennu ar ddarna o ledar. A rwan ta, pan da ni'n sôn am y darna yma, mae yna darna yn mynd â ni nôl, wel, yn agos iawn at amser y croesoeliad, ac hefyd amser wrth gwrs yr atgyfodiad. Rhanna mewn gwirionedd o Efengyl ydy'r rhanna rheini. Mae yna filoedd o lawysgrifa eraill ynglyn â chyfnod Iesu Grist, a sydd yn gofnod hanesyddol o'r cyfnod ac o fywyd Iesu Grist. Mae yna 5,000 o lawysgrifa mewn Groeg, dros 10,000 o lawysgrifa mewn Lladin wedyn, ac yna yn ysgrifeniadau academyddion y cyfnod, haneswyr, athronwyr, meddylwyr clasurol y cyfnod, mae yna dros 36,000 o ddyfyniadau o'r Testament Newydd I hun. Rwan ta, rhai nhw yn feddylwyr Cristnogol, ond yr rhan helaetha ohonyn nhw, a dim cyswllt o gwbl ar eglwys Cristnogol, ond yn haneswyr yn cofnodi o'r cyfnodau gwahanol. Fydd a roed enghraifft I chi o'r traddodiad Iddewig, o gennych chi ddyn o'r enw Josephus, ddown ni nôl ato fo, nes ymlaen. Wedyn, Rhufeinwyr o'r cyfnod, ni'n meddwl am 3 yn arbennig, Tacitus, Pliny, ac un arall Suetonius, yr rhain I gyd wedi sgwennu am ddigwyddiadau yn gysylltiedig â Iesu o Nazareth. Groegwr wedyn, dyn o'r enw Celsius, dyn oedd yn wrthwynebus iawn i'r eglwys Gristnogol. Rwan ta, mae'r rhain I gyd yn cyfeirio at Iesu fel person hanesyddol. Yn sicr felly, do'n na rioed amheuaeth o gwbl, do'n am trafodaeth yn yr hen fyd am fodolaeth Iesu o Nazareth. O gyfeiriad y Rhufeinwyr, y bobl oedd yn rheoli ac yn rym nerthol ar y pryd. O gyfeiriad yr Iddewon wedyn, oedd yn galw Iesu yn blentyn siawns I Mair, ac yn siarad, ac yn ei alw fo'n ddyn oedd yn siarad yn erbyn I traddodiad nhw. Ac o gyfeiriad athronwyr Groeg, fel o'n i'n cyfeirio, dyn fel Celsius, yn yr air ganrif, dyn oedd yn ferniadol iawn o Gristnogaeth. Doedd yntach chwaith yn amad dim am fodolaeth Iesu. O gyfeiriad academyddion yr hen fyd, wyddon ni am neb mewn gwirionedd o gyfnod Iesu Grist oedd yn cwestiynu I fodolaeth o fel person. Yn wir, i'r gwrthwyneb, roedd bodolaeth Iesu o Nazareth yn ffaith. F.F. Bruce, dyn sy'n genathro Mhrifysgol Manceinion, da ni'n I ddarllen o'n dweud fel hyn: rhaid ystyried dilustrwydd ac integrity cyffredinol y Testament Newydd, fel rhywbeth sydd wedi ei sefydlu yn derfynol. Fel hyn mae Josephus, yr hanesydd Iddewig, yn dweud yn dilyn marwolaeth Iesu o Nazareth. A dwi'n dyfynnu Josephus. Roedd dyn doeth o'r enw Iesu, os yw'n gyfreithlon ei alw'n ddyn, oherwydd yr oedd yn gwneud gweithiau rhyfeddol, tynnodd ato ei hun lawer oedd yn Iddewon, a'r rhai nad oeddent yn Iddewon. Condemniodd Peilat hwn I gael ei groesoelio ac I farw
ond ni ffeidiodd ei ddisgyblion a bod yn ddisgyblion iddo. Dywedasant ei fod wedi ymddangos iddynt 3 diwrnod ar ôl ei groeshoeliad a'i fod yn fyw. Gan Tacitus, wedyn un o haneswyr Rhufain, da ni'n darllen bod Iesu di ddienyddio yng nghyfnod pan oedd Pontius Pilate yn llywodraethu'n Jwdea. Pontius Pilate yn llywodraethu'n Jwdea oed Crist 26 i 36. Ac hefyd yn yr un cyfnod pan oedd Tiberius yn ymerawdwr ar Rhufain a blynyddoedd Tiberius oed Crist 14 i 37. Pliny wedyn, hanesydd Rhufeinig arall o'r un cyfnod, pan oedd o'n llywodraethu yn Hwrci, mae o'n sôn am Gristnogion fel pobl oedd yn addoli Crist, yn addoli Iesu o Nazareth fel Duw. Doedd Josephus na Tacitus na Pliny, doedd yr un ohonyn nhw'n siarad yn uchel am Gristnogion, ond ar y llaw arall, doedd yr un ohonyn nhw yn ama bodolaeth hanesyddol Iesu. Does na rioed gymaint o astudio di bod ar unrhyw lyfr na llawysgrif ag sydd wedi bod ar y Testament Newydd. A'r farn gyffredinol ydy nad oes am amheuaeth o gwbl am Iesu fel person hanesyddol. Da ni'n cael yr hanes wrth gwrs yn y 4 Efengyl yn Mathew, Marc, Luc a Ioan, ond hefyd yng ngweddill y Testament Newydd, ac fel o'n i'n cyfeirio yn gynharach at yr holl ysgrifennu sydd wedi bod mewn llawysgrifa, y miloedd ohonyn nhw sy'n cyfeirio at Iesu o Nazareth, am Iesu fel un fu farw, am Iesu fel un ag atgyfododd. Rwan, fasa dilynwyr Iesu di bod yn barod i farw fel merthyron? Tasa fod ddim wedi bod yn berson real hanesyddol? Dwi ddim yn meddwl felly. Felly, o'r dystiolaeth hanesyddol, sydd, mae eisiau prysuro i ddeud, sydd yn dystiolaeth llygad dystion fel arfer. Ac wrth i ni nesau at Nadolig 2021, mi fedrwn ni, yn herma hanes a dealltwriaeth o gyfnod yr hen fyd, mi fedrwn ni gyhoeddi yn ddiogel heb unrhyw amheuaeth bod Iesu wedi eni a'i fod o wedi byw am oddeutu 33 o flynyddoedd. Felly, heb os ac o'n i bai, mae'r dystiolaeth am fodolaeth Iesu ym Mhalesteina yn y ganrif gyntaf yn hollol ddibynadwy. A dyna bach o si heddiw. Pam da ni'n medru dweud bod Iesu wedi bodoli? Wel, mae'r dystiolaeth hanesyddol yma.